Viljandi tuleviku peatreener Sander Post on ka kohe siia stuudio laua taha jõudmas. Sander, tuli vastu võtta 1-2 kaotus, läksite esimesel poolel 1-0 ette. Tundus, et Kuressaare meeskond oli teiseks pooleks mingisugused, ma ei tea, kas õigemad järeldused teinud, kuidagi paremini häälestanud, et see võit ikkagi neile tuli. Ja, et ma ei oska öelda, minu silmis oli see mäng nagu mõlemale poole, kohati olime meie, domineerisime kohati Kuressaare, et oli kaks võrst võistkonda, oli, noh, ütleme, et kaks karist lööki meie muidugi lollustest tulid, et väga hästi nad lõid ära ja sealt enda väravad tulid, et täna nii. Mis teisel poolel veel need põhjused olid, miks väravani ei jõutud või ütleme see viimane just kui puude ei tegemata? Et võimalus oli ka teine poolega, aga millegi pärast ei õnnestunud ära lüüa, et ja lõpus, noh, kümnekisi on juba raske. No, ühe värava saite ikkagi kirja ja sellel hooajal esimene, et asi seegi. Jah, et kahjuks ei piisand. Aitäh.